Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kererū! He kererū! He kererū! E hia kua tau mai i te rangi nei? Tahi, rua, toru, whā, rima. Tahi, rua, toru, whā, rima. E rima! Tino pai! Ka hiahia rātou ki te kanikani tahi ki a tātou. Ooh, āe! Tū mai tamariki mā! Kia kanikani, kia waiata katoa tātou! Me kanikani, me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Haia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, Ko te ao kei te kapu o tō ringa Matike, maranga. Kia pai tō rā e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e tohua atu he aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā! He rawe te kani tahi ki te kereru? Āe rā! Tau kē Ngāti Tākaro, kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He porowhita tētahi wāhanga. He porowhita. He papatahi tētahi wāhanga. He papatahi. He momo kākahu? Whakamaua ki tō māhunga. Ka tika rā! He pōtae. Pōtae! Pōtae! Yay! Tau kē! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. porowhita kikorangi. Kia ora! Kia ora tamariki mā! Titiro ki ngā pōtae. Kua whakakākahu ināianei. Kaupoi. Pirihimana. Kaihanga whare. He aha ngā tae o ēnei pōtae? He māwhero. He kōwhai. He karaka. He kikorangi. Ha! He tino rerekē tēnā pōtae. Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Pōtae! Kai te pito o te kupu pōtae he pū e. E! Me ako tātou ki te tuhi i te pū e. Āe! E. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. Nā, tuhia he rārangi whakapae ki runga, ki waenganui, ki raro. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki te taha, he rārangi whakapae ki runga, ki waenganui, ki raro. Yay! Tau kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu ku munu piri tunu fu. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Pōtae! Pōtae! Me tuhi tātou. Te! Kei te pirangi tātou i tētahi t? Āe! O! Kei te pirangi tātou i tētahi o? Āe! A? Kei te pīrangi tātou i tētahi A? He A. Āe! Nē! Kei te pīrangi tātou i tētahi N? Kāo! E. Kei te pīrangi tātou i tētahi e? Āe! Ke? Kei te pīrangi tātou i tētahi ke? Kāo! P. Kei te pīrangi tātou i tētahi p? Āe! Tino pai Ngāti Tākaro, koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me korero tahi tātou i te kupu. Kātahi ka tuhi ai. Pōtae. He aha te pū tuatahi o te kupu? He. Ka pai! Ko te p. Āta whakahuatia te kupu pōtae. Pō, tā, e. Ka tika! Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. Pō, te, o, tae, t, a, e. Pōtae. I tuhi tika koutou i te kupu pōtae? Pō, tā, E! Pōtae! Pōtae! Yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Ko ia ke a tātou mō te tuhi kupu Kua tutuki i a tātou Te tuhi i te kupu o te rā. He mea porowhita. He papatahi tētahi wāhanga. Mau ai ki tō ūpoko. Pō, ta, e. He pōtae! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie!